Ai. I take our David, yes, e don happen, my people. I am super excited. I am happy because today, na my Daddy Yo. Na. Okpia no enegbe, no enoma. Okpia no bona ya mohuo. My Daddy Yo, my godfather, Ezera Bera. My handsome Daddy Yo. Baba wey dey smile. My swagalicious daddy. My handsome daddy. If una see this daddy wey dey talk so, egbero emi gwe, emi ya gwe. Omo no enegbe, okpia no enegbe, okpia ne do ya yo. Enia, okpia no zeru ye do ma we wo America. Who I dey talk about? Daddy Prince Paul Agbonlahor. Yes. The CEO of Lahore Music. Say make I come celebrate his beautiful wife. His swagalicious wife. We know say woman wey dey try, na her husband dey celebrate. Yes na. Wife wey dey try, na her husband dey celebrate. Baba Prince Paul Agbonlahor say make I celebrate his beautiful wife. He call am my first lady. First lady. Oh God, that name sweet me. E sweet me for body. He say you be only first lady. Anyhow. He say make I come tell you say he love you. He say make I come tell you say he cherish you. He say because say you be woman wey dey respect husband, wey know how to take care of husband. Woman wey dey make husband BP dey low. Woman wey no dey give husband problem. Woman wey dey give husband peace of mind. He say everything dey with you. As the mother of his children, come say make I come tell you say he love you till eternity, nothing can change it. He say make I tell you say happy birthday to you. Na happy birthday to you. He say he wish you long life and prosperity. He say this year we add another year so, he say he go buy you new car. He say he go build you new house. He say he go still give you new pikin. Yes, he go born one more, John Momo. He say long life for you. Two of una. Na black hair una take know each other, na white hair una go still leave body. Nothing shall separate the both of you. Una go grow old together. Una go live long to see una children's children. Your husband, Prince Paul Agbonlahor, the CEO of Lahore Music, say make I come celebrate you, his beautiful wife, Mrs. Rhoda Agbonlahor. He say this year, he say you go born omomo John Momo. He say he go dey supply to you water water. Na yes, Mrs. Rhoda Agbonlahor, AKA First Lady. Yes, happy birthday to you. Wish you long life, good health, prosperity, more money your house, more love from my Daddy Yo to you. Yes, more, more love. Chee!